ayat sadar di ayat 2. Tatagi ono mahatan di debata nagabi turko epistel di minggu tasadagyon tersurat di Lukas di Lucia mamuka mesian ayat 22 saat roh di ayat 27 tajahama marsoring-soring laos di dogma ia anak ni jolmai ikon godang do tahun na bolokonon ni aka panunggalei situan ni maling dohot siboto surat do ibana dungi pusaot do jala mulak mangolu do di ari patuduhon Salut lama di dok ia arong donana menurut kamu di suara kemadirina di rumah yang penasihan yang menurut kamu Jehovah.
Siang buku Psalmen bidu 110 ayat sada sahatu ayat sia holong doro aku di Jehovah ala naung ditangihon jojoki parhura jauhku ainunga di paeleng pinggol na tuaw jadi say jawabku maibana saliling au mangulu nunga pola dihaliangi akarate ni hamatea nau jala nunga pola mangonai tuau akahagogotan ni Benuatoro nunga pola mangonai tuau hagogotan doho pardangolan song-songoni akaya nakon na di palumaon ni itu pengatongan ni keluargon ang giyak malituhan gaya kajol manahasea tu akari na mangiho dabuotan nakapasu-paso na siya kualituhan ilang ko akahay pason gajang di umur doakan oleh nadinggan di bagas parmulan na sila
ramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhin na tuho, jala asi marohana midaho. Di dopak ko Tuhan debata mabuhin na tuho, jala di parsor kong madamina tutod din. Amen.